Ita, isagot mi kada iti istorya ana pauluan. Ni Dina, ama ng gundaway. Tampok itang aldaw iti panakigasangga sa Timurtal a Hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Naimbag nga oras mo, ading. Nagpintas ka na masabat ko. Asino ka alaad a parswa? Ha? Nauyaw ka mat, miss? Aglisi ka iti dalan ko. Diyak kaya ti makakitkita iti kasken ka alaad. Apay ka di akasta ka, miss. Napintas tarupam, ngam naglad ta ugalim. Agsablikan no sa dinuman tinaggapwam a planeta. Laad. Ni, pagsublin nakit din ni J planeta naggapwak. Hun ngagpaiso. Kumusta nga tanti amak nga ari ti angin ni J planeta mi? Agpatuloy akit din na magna. Amwak na niya ti mission ko dito'y alugar. Nagadumanen ti bulong anatin ay karaidak aminan. Yurnong kumanen iti pagpupuurak iti nagango a bulbulong. Isupay apang abunok kadagiti mulak. Naimbag nga oras mo, nana. Naimbag nga oras mo mat, Barok. Mabalin ka diti makiinom. Wen, si kalatan ti umunag di ta kusina, Barok. Taing ka uminom. Ha? Agtalag kayo kanyak nga umunaglatan di tabalayo? Saan ka mo't adakas a tao? Saan ka de? Saan, nana? Alangaron. Ing kalata uminom ijay kusina. Mangan kalata taadamot makandita, Barok. Ha? Di kan agsidaaw akasta, Barok. Tasyak ngamin jay tao nga agtalak iti asino man asumangbay dito'y ayan ko. Nga diti kasta, nana. Ngagtalag kayo latan iti uray asino. Amangan no makatumpong kayo iti dakes a tao. Amok ti tao apagtalkak, Barok. Kaskan ka. Agtalakaken ka. Gapo tamadlaw anasingpat ka. Nga awan aramid mo amati. Kasta ka di, nana? Ala, ingkakat uminuman, Barok. Ken mangan kalata, taamok amabisin ka. Agyamanak an sisito. Inikan nagmanan iti balitok. Dakkel man na napagkwartahak da ito eh. Well, di na, my love. Talaga nga itad ko ti amin, akayat mo. Ngam, laglagi pom ti karin kanyak. Asyak lang ti ayatan. Wan, jak tumalipatan da ita. Nasayat nga rod no kasta. Kayat ko baliksam nga ayatan nak. Sige. I love you, Ansisito. Naragsakak, unay. Nakaragragsakak. O sige. Agsubli ka nga rodan di taunag ti bonton. Tainak matan. Inak ila ko da ito'y abalitok. Ay Nadina, nakapimpintas kan. Nagbaliwan ti langam. Sabali at talaga ti ada kwartana. Wan sikan ati siyak. Apalan ka at talaga gayam. Ngamin, gagangay la idi ti pintas mo. Ngam itakot nakapimpintas ka laona yan. Anya aya ti sekretom. Siyempre, addan pagpapintas ko. Isungad na apimintasak. Ngam aguray ka. Pangalalaam ka di iti kwartam. Ngamin, agpapada tayo laang mata mamirmiraot. Ngam mas dawak itan, gaputabak nang kan. Nagdakkel pa yan to'y balayo. Nakakali ka di iti kinabaknang? Anya kinabaknang? Ay na, April, di mo laam mo. Ngam talaga asigo, dabaknang kami. Kasta ka di? Ibingayan nakman nga rod iti grasyam. Para manan nakman mat nga rod, ura igatang kulaang mat iti napintas ang kawas ko.
Saan ang mabalin? Anya? Apay ngay? Nagimot ka mutan? Rumwar kan dito mansion mi, April. Gaputa saan ka ama ikari ditoy? Ha? Talaga nagdakkel ti nagbaliwa mo di na. Nagalas matan ti kasta pa nagsasaom. Manaktak ka? Agawid kan? Saan kan ama ikari apagayam ko? Nana Loring, adda babaya na sabat ko iti aldaw. Kat saan na maikat iti panunot ko. Sino nga'y dayta a babae? Nagpintas a babae. Nagpudaw, kan atidog ti buok na. Ngam suplada, kan nauyaw. Kunana alaadak kano. Kunana pa'y ngagsubliak kanulangan iti planeta ang naggapwak. Nagalasan ti pa nagsasauna. Nauyaw. Inuyaw nak nga rod. Gaputakastoy kano ti langak. Bayam dayjay a babae, baro. Amok no asino dayjay. Ni Dina dayjay. Ti kapintasan ita abalasang dito'y lugar mi. Kapintasan ita, kunayaw? Anya ti kayat yu asawan? Gagangay laeng ti pintas idi ni Dina. Ngamaya ti pamagina. Saan nga iso tay dangkaw unay? Kan saan met nga iso tay pandak unay a tao? Katamtaman laeng. Kasta ka di? Kalaat ti ibabak ng dadina. Agsidaaw ti amin akapurukan mi. Gaputa kala at abimak nang da. Iso ako nada. Nga amangan no nakakalida iti balito. Ha? Imado ti kwartada. Iso aday tala agpapapintas ti aramiden na. Naggapuan nga rod ti kwartada, nana. Di mi ammo, barok. Day ka nga rod ti pagsasaritaan dagiti pumurok. No sa dino kano tinaggapuan ti kinabak ng dadina. Nakaskas daaw nga rod no kasta, nana. Gamno siya, awan bibiyang kun Tasya, kat makontento ako iti kastoy abiyag ko. Ta sa anak mat nga agbisin. Ngam dagiti daduma, apalanda dadina, gaputabimak nang da. Kasta gayam? Ay, ala barok. Umunagtan. Tani, aginanatan. Makaturturog akon. Sige nga rod, nana Loring. Umunagtan di tabalay mo. Kat agyamanak iti panang pasangbay mo kanyak. Agpaliiwak ditoy. Talaga ang nagdakkel day ta a mansyon ti agnagan iti Dina. Ha? Dayjay. Wen. Ni Dina day ta rimwar iti inaladan ti mansyon. Iso day ta tayo nasabat ko abalasang anang uyaw kanyak. Ay, surutak man iti nalimad. Amwak no salino ti papanan na. Gaputapat tsuk launay. Nga dakarkar na nga aramidan na. Ansisito, naimbag tada ka anadanon ko diti bunton mo. Asaan pa lang anaskan nga awagan ka? At adan na pimintas ka, Dina. At adan ti panagayat amarikrik natin ka, my love. Ansisito, kasapulak manen ti balitok. Nga maudin daytoy, saan ka di? Wan, maudin at talaga. No kasta nga rod, kalpasan na mabusbos mo ti paglakwam iti balitok. Itugot kan, iday lubong mi. Wan, amok day ta. Ngam, ikadakkel mo ti balitok nga ited mo ha? Tapno dakdakkel ti paglakwak. Areglado, my love. At toy, Nagdakkel, abalitok. Wow, talaga
alabnak, ang sisito. Wen, talaga alab ka. Isungar-orayan ka. Tung paalom ti karim. At ikatukad tininted ko kan ka. Ket sika. Wan, jak tumalipatan dayta. Sige nga rod. Napankan. Ket orayok ti panagsublim. Ansisit! Kat nakitak ti panagmagic di ansisit. Inikkan na ni Dina iti dakkel a balitok. Day tagayam nga ansisit ti pagtataudan ti kinabak ng dadina. Pimanawan ni Dina. Asit gak ti bunton. Dayjay ti ansisit. San pa'y lang nga pimanaw? Ansisit! Ha? Asino ka? Sak Nicolas, kaya't kakasarita. Anya ti bagam? Apay nga inikam ni Dina iti balitok. Naglawag a balitok di nakitak nga inted mo kenkwana. Kasjay ti kayat na. Nabayagan, ngekikak iti balitok. Iti anyaga po, nga ikam iti balitok. Nagdatunak kunkwa na. Katapno man nugot nga asawa. Nagkidaw iti kinabak nang. Kat aging gayta. Agdaw dawat pailaan. Ngam mao din daytoy. Kaputa kalpasan amay lako na ti balitok. Kat mabusbus nan ti kwarta naglakwan na. Alakon iti lubong mi. Ngam sana nasayat day tangar aramido man sisit. Kan sana rumbang agayat ka iti tao. Ansisit apadam ti rumbang ayatem. Tinak kontrahen si kalalaki. Bitakan. Hap. Ha? Nagpukawan ti ansisit? Ay, nas ka nakasaritak ni Dina. Amok aluklukwam lang ni ansisit. Kat, anya kumaita? Hoy, laad, pumanaw kan dito'y paraangan ti mansyon mi. Dina, sana nasaya ti pananglukom iti ansisit. Agayat unay kan ka. Kat no maamuan na aluklukwam, ang mga nudusaan na ka. Anya? Pumanaw kan? Di ka manaktak. Adda pagnak ita. Tinasayat nga ramidam, kat agkid daw ka iti pamakawan. Kan isublim tinao di abalitok nga inted na. Anya? Hoy! Si kaalaad aman nakibiyang. Pumanaw kan! Dayta ti pagnanagan mi unay baraw. Idi impod no ni Dina ti amain. Talaga ang nagdanag kamay. Amkag nga adda katukad da ito akinabak na nga inted ti ansisit ka ni Dina. Gapo iti ininted na abalitok, nakabalay kami iti mansyon. Adon ti kwartame. Kasarita yo ti anak yo, tata, nana. Tamapan kasarita ti ansisit. Sakbay ang magabay ti amin. Gaputa ang mga nudang ran ti ansisit ti anak yo. Numaduktalan na, alinukulagayam ti anak yo. Ha? Saan nga ay ayatan ti anak yo jay ansisit? Ngamang namnama jay ansisit. Iti ka nito ang mapaay. Sigurado nga sakit tinakom na. Kat agibalas. Bay ang baraw. Takasarita mi ni Dina. Kit agyaman kami iti dayta nga imbagam. Asino ka kadi barok? Italaang ang makita ka dito'y lugar me. Sak Nicolas, may sa katumultulong ka dagiti agkasapulan iti tulong ko. Kat amok amay sa amisyon ko ti anak yo. Kayat ko nga ispalan ni ti ansisit. Ay nananang, baknang tayon. Adon ti kwarta tayo. Nakabangko da amin. Iso nga ita, agbyag tayo lata si bubuslon. Anak, No jay ansisit ti pampanunutan nyo. Bayan yun. Ngamin, saan akon nga agsubli iti bunton na. Saan akon nga agpakpakitakan ko na. ha? Ngam amangan nodosaan na ka, Dina. Kasta ti ko na Nicolas.
Nakita na nga main ti panangyawat kin ka di ansisait iti balitaw. Dayjay laad a tao? Ay, patpat yan yun tumat dayjay. Nagbaliw kan a talaga, di na anak. Simmabalin ti ugalim, nauyaw ka pa yan. Basta! Saan da ko napakibyangan, nanang, tatang? Kan saan akon ngagsubli iti ayan ti bunton? Saan akon ngagpakita pa'y kan ni Ansisito? Nasiribak dayjay nga ansisit. Ansisit? Ayatek? Ha? Nongka? Pakpakawan? Maturog ako. Ay, naglamuyot ti ap-ap to'y kutsong ko. Kan, naglamuyot to'y nagpuskol nga ulas ko. Kastoy ati biyag, nagmayat. Charan! Kumusta kan, my love? Ansisito? Apay nga da ka dito eh. Imayak tao may kasukunan. Anya? Sana mabalin? Nagkari ka kanyak. Ngagbalin ka nga asawak. Pumanaw kan? Saan ka amay karikanyak taan sisit ka? Pagbalinan ka nga ansisit, akas kanyak. Saan? Pumanaw kan? Di ka kayat. Saan ka nga'y ayatan? Ti balitok lang, ti kayat ko ken ka. Kat itatabak na nga kwan. Saan ka na pagan ano? Iso pumanaw kan? No kasta, saan ka ngagtungpal iti karim? Saan ka anapod no iti saritaan ta? Saan? Iso pumanaw kan? No kasta nga rod. Pagbali na kalaad tarupam! Abi ngay, aggatal mat na tirupag. Kitaak man iti sarming. Naggatal. Saan? Nagadungag bubukol iti rupag. Saan? Saan? Dina! Rumor ka! Bakit puuran na iti mansyon? Dina! Anya? Saan? Tulungan da kami! Tina! Rumor ka! Wan! Rumarakon! Ay, Nanang, nakaruwar tayo ni ti mansyon. wan, yung mapay akas na tirupa, nakabutbutang. Di na, anya ti mapaspasamakin ka. Nanang, tatang, dinusa nagtian sisit. Nalabit, iso tinagpuor iti mansyon. Ha? Ti apoy, kumasasinag dito ayan tayo. Ha? Ay, ayan! Alipugpog! Kitsap-sap-saban ng tiapoy! Ne, Nagsardangan. sinabsaban ti alipugbog ti apoy. No sana nasabsaban ti apoy. Agkarayam kumaamang puor kada kayo. Iso ati aramidam, Dina. Ingkan agpakawan ijaan sisit. Ginundawayam ngamin ti panagayat na ken ka. Pinangnamnamam, ngam di ka nagtungpal iti karim. Ingka agpakawan, tabarang maisubli na ti sigod alangam. Wen, inak agpakawan. Kat kuyugan na kumano asino ka man. Agbabawi ako. Itan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itang aldaw, iti pannakigasanggasat ti mortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
kan daytoy nga istasyon. Alipong